Shalom. Orasma dihita salhutna. Amisian parhalado HKBP Sentosa Samarinda. Pasaton, selamat datang doho selamat beribadah. Kusude ruas nihuria. Naro maddohoti perminggota sadarion. Tarlumobima tu ruas nihuria. Na oddo pe parjolo sehali maddohoti perminggon di gerejaon. Rakma hitam majakon hatomanon ni perminggota. Tabongoti ma persarota dohot Tuhan debata. Di bekasa damai dohot lasni roha. Marede mahita. Hite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni to di perbadia. Natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Tongonodo hatani Tuhan Yesus. Martua maakana mauas malemi dahati goran. Ai pabosuro do nasida. Martua maakana ias todi. Ai daun nasida do debata. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Pardengan basa na sumurung. Namarpungudu hami dison. Mangido tuho sian nasa asini roham. Tay tabba haporsan nami dala pargogoi mahami. Asa tarlon hami parangin na dinggan. Tongon na pinginangido ni roham siak kami. Teramo ti hami rodi hasusuda ni buhal nami. Alania anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mahita. Mari deh hita.
sadarion, di mana tersurat di Lukas bidu 12 ayat 20 sia saat rodi ada. Asa unang ma lulu rohamuna di sipanganon, manang di si minum muna, unang buah-buah rohamuna di si, akka si pelebegu na di pertibiyoddo mengalului akka si songoni. Alai diboto amamuna do, nah saya akai di hamu, asal ma dilului hamu harajaun nai. Tungi tabahonon nado akai tuhamu. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata marite kor ama.
Marede mahita. Tato potima dosata nagodangi wadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargoho nasu hatu dosan ito panasana adong paruhum na tigor namakuhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian akka pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narowai. Na siap pakateon nami na soture. Rodi pangalaw nami do isap-isap ni rohanami. Natamas dutudo na uhup pami alani dosa nami i. Alay na tersosol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroa doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhut na. Jala suruh matod di perbadia turuhan nami be. Asa terbaik kami mangoloiho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Kebiasa kami Tuhan nguluan nasora sudah. Na pinarbaga-bagam di akan aporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu harisani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhitesien akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhitesien akka hajatammu. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadiriyokku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapu ma di debata na digijang. Amin. Amin. Tulma hita. Marede hita. Saya
sola gracia.
Tatangioma hatani debata turpuk epistel di hari Mingguan di mana tersurat di 2 Samuel bidu 10 sada ayat sada 1 di 15 responsoria mahita majahasa. Jadi dung salpu tahun jupang mamuse tiki hababorhat ni akaraja. Gabi disuruh si David masih jawab dohot akan naposona bayad dongan naro di sadok Israel. Asa disya pun nasida halak amon jala ditukup huta rabba alai tinggal di Jerusalem do anggo si David. Dungi marhera bodari he masih David sian podomanna jala mardalan-dalan di atas torop di bagas ni rajai gabe di ida mas sian jalan toropi tada paropuan na marigi uli si patah do rupana. Dungi disuruh si David ma suruanna asa ditakasi pangalahoni parpuani gabe didok halak ma. Da si Betseba doi buruni si Eliam jolmani si Uria marga Heti. Jadi disuruh sudah masuruanna mangalap nasida jala dong sahak nasida tujolona laos dikupi manasida modong alai dong manguras nasida sian hamaran muli manasida tujabuna. HP dung gabe-gabe ya parpuani disuruh masuruanna pabotosa tu si David nin nama nunga gabe-gabe anau. Ini disuruh si Daud mau suruh-suruhan nama naon tu si Joab suruh tuahu si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab masih Uria manopoti si David. Jadi dung saha si Uria tujolona disukuni si David ma ibana tarengot tu sonang ni si Joab do tarengot tu sonang ni akka parangani do tarengot tu sonang ni hamusuoni. Ini didok si David matu si Uria isema dilaburi mapakmu. Jadi dong duar si Uria sian jabuni rajai ihut masian pudina selehon-lehon sian rajai. HP modom do si Uria di labung pitu ni bagas ni rajai rap doho saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tujabuna. Jadi di bari tahun halak matu si Daud songonon dung tuat si Uria laho muli tujabuna dungi didok si Daud matu si Uria dana pura horo sian perdalanan buasa ho tuat nalaho muli tujabum. Alai nina si Uria ma madok si David gari poti perdalanan ni tole Israel doho Juda maringanan di bagasan akka udung-udung jala tuakku si Joab rodi akan aposo ni tuakku marsaro manakas di ladang tung olo maau masuk tu jabuku lau mangat dohot minum jala modom rap dohot jelmaku songo sitong na mangolu ho mangolu dohot todim mulutung olo au mabahay si songoni. Ini nasi Daud mamadok si Uria tinggal di sondo peho nang sadarion marsuguk peho suruh ho mulak. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem di nasahari dohot marsuguk ni. Dungi di otak si David ma ibana asa mangan dia dopan na jala minum pola mabuk ibana di bahen alai bodarinai ruar ma ibana lau modom tu pedoman na rap dot akan aposo ni tuan na jaladang tuat ibana lau muli tu jabuna. Manugok na Muse di surat si Daud masada surat tu si Joab jala si Uria panongoson na di bahen. Ia hatani surat nai oddo patongo kamu ma si Uria tukan nasomobu marporang jala lumidak mahamu siap pudina asahona ibana laos mate ido sahatna martua do akan atu mangiun hatani di bata jala no pyopsa amen tapuji matu hatta marite kur ina kamis.
Marede mahita. Tahatidakumma hapersyautai songon natidakun ni dongatta sa persyao di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata jahuba ido ama parbuna suhatu dosan na tumapalangi doho tanu au persea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana itu bonisi Maria nagabiga biasa di parbadia adoran sohabuan ido tuhata na tumau na bernit di pahuman ni silatus na matarbajal lo ibana di hau pinar silang na tua tu banwal toru dung di tanum na mulak mengulu di aring patuluhon na manaik surgu la hudul tu samun ni debata jahuba amanai pargo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanuhon mahumi alak na mengulu dohot na mate au persea deto di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau panalak Kristen akan nabadia dohot dia sisan di dosa dohot di hatai nama dok mulak mengulu sugut ring ni halak nung mate dohot yang muluan nasu Amin. tatangi umma titing tak. Titing di Huriata HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Warna mingguta ima minggu pasiahon dung Trinitatis. Topik minggu marhuaso do Jesus manarihon ngoluta. Minggu 20 Juli 2024. Naparjulu. Di hari Senin tanggal 30 Juli 2024 tapatupado pertanyaan sektor di sektor tolu di bagas ni keluarga R Silalahi Inang Boru Huta Barat, di sektor pitu di bagas ni keluarga R Simamora Inang Boru Panjaitan, di sektor walu di bagas ni keluarga IR Simorakir Inang Boru Huta Barat. Dohot di hari Rabu tanggal 31 Juli 2024, pertanyaan di sektor sada di bagas ni keluarga CPH Manurung Inang Boru Situmorang, di sektor 2 di bagas ni keluarga R Huta Barat Inang Boru Huta Uruk, doho di sektor onom di bagas ni keluarga B Pasaribu Inang Boru Huta Galung. Alamat pertanyaan sektor Boy Mataida di titing naung di share di grup sektor tak. Napaduahon, hobar tu data na masuk tu huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasa mingguon gudang na 40 halak. Kata ni dibata dia akan ulang tahun ima natar surat di Tesalonika sada Tesalonika 5 ayat 10 alu. Madok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido debatasya kamu marhite-hite Kristus Yesus. Tusuderi luas ni huriata na ulang tahun upasa tamima
selamat ulang tahun, panjang umur, debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napatuluhon, pasahaton ulos turuas nama ulang tahun 70 tahun. Dung sidung titingon, tapatu pado acara pasahat ulos turuas nang marumur 70 tahun, tapasaha may tu amang situa es manulang sian sektor tolu. Napaupaton, pilihan amplop pendukung program Huria. Sadarion tapatu pado papungu pilihan amplop khusus lahu mendukung program Huria. Pinangidoma partisipasi sian ganup ruas. Napalimahon, perayaan hari ulang tahun RI ke-79 HKBP Sentosa. Sadarion pukul 15 uita di Patu Pahuriat tado perlombaan poli badminton. Poli Putra Grup A, sektor onom versus sektor opat, dohot sektor tolu versus sektor pitu. Poli Putra Grup B, sektor walu versus sektor 2. Poli Putri Grup B, sektor walu versus sektor 2. Badminton Ganda Putra Grup A, sektor onom versus sektor opat. Badminton Ganda Putra Grup B, sektor sada versus sektor 2, dohot sektor walu versus sektor 5. Badminton Ganda Putri Grup A, sektor onom versus sektor opat. Napau-napon, rapat Bibel Pro. Memuka sian hari Senin saat rodi hari Rabu tanggal 20 sia, rodi 31 Juli 2024, di Patu Pado rapat Bibel Pro HKBP, maringanan di Hotel La Bersa, Tapu Bolon, Balige. Dung sidung rapat Bibel Pro di hari Kamis tanggal 1 Agustus 2024, dilanjut acara peresmian dan penyerahan bangunan dan DIES Natalis Sekolah Tinggi Bibel Pro, maringanan di Kompleks Sekolah Tinggi Bibel Pro Lagu Boti. Hobar tu surat undangan rapot Bibel Pro. Morhat do inang Bibel Pro ta maddoho ti rapoti. Tatang yakom ma asadinggan merdalan rapot Bibel Pro HKBP debatama na mga ramoti. Papituhon, hasil rapat panitia pembangunan HKBP Sentosa. Hobar tu hasil rapat panitia pembangunan HKBP Sentosa na di hari Kamis tanggal 25 Juli 2024, dana na masuk sian kartu pembangunan godangna 60.730.000 rupiah, manang 25,27%. Pinangido matu ganup ruas nang majalo kartu pembangunan, asa tapasaha may tu panitia manang bui tapasahat tu situa sektor tabi. Dohot karuas naso adong do pe kartu pembangunan, bui do peta buat di konsistori. Napawaluhon, PA Remaja Naposo HKBP Sentosa. Di hari Sabtu tanggal 3 Agustus 2024 pukul 10 sia wita, di Patupa PA Remaja Naposo HKBP Sentosa, maringanan di Gereja HKBP Sentosa. Napasiyahon, laporan keuangan Minggu 20 Juli 2024. Kas Huria, penerimaan 10.510.350 rupiah. Pengeluaran 50.277.130 rupiah. Saldo kas Huria per 24 Juli 221.760.420 rupiah. Kas Pusat, penerimaan 16.441.150 rupiah. Pengeluaran 16.441.150 rupiah. Saldo kas Pusat per 24 Juli 2024 kosong. Kas Pembangunan, penerimaan 2.033.500 rupiah. Pengeluaran kosong. Saldo kas Pembangunan per 24 Juli 7.627.122 rupiah. Kas kategorial, penerimaan kosong, pengeluaran kosong. Jumlah saldo kas kategorial per 24 Juli 15.640.750 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 245.040.300 rupiah. Apa 10-on,
pendaftaran CD, pelihat tahun dohot iuran pembangunan, laporan keuangan panitia pesta pembangunan, dan titing parhepengon, bui mataida di lembara titing naung diser dihita di ganup grup sektor. Di pasu-pasu tuhat tama huriana patu pasalu nei horas madita. Hurian itu hata hobar tutik ting nang tangihon nakinin sadarion pasahaton ni huriata ma ulos 70 tahun turuas ni huriata nama rumur 70 tahun jala joba sema tapasahatun nasida di nama redde hitan non Roma nasida tujulu. Keluarga niamang situa manulang inang borusi haloho rap bison poparan muna tutu hobar tu program ni huriata ganup ruas ni huria naung marumur 70 tahun ta halasod doi marhiti huriaun ima pasahaton ulos 70 tahun songodalan makamulatehon tu debata dinasa akka perdalanan ningoluna. Song-songon ima sadarion sian huriat HKBP Sentosa lau pasahaton ulos 70 tahun tuamang situa nami. Hatani debata nagabi ojahan ni napasahaton uloson hujahama di Pesalmen 10 ayat 10 dohot ayat 12. Di dokma hatana songonon. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagugoon situtu di eak do 80 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halu jaun. Ay hatop situtu do lahosalpu jala habang do hami. Say parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asadapotan rohana bisuk hami. Diaman nami hobartu tradisi ni halak Batak. Ulus do simbol dalan mangido tu debata martangyang asa marhite tangyangi di pasahak debata akka nataparsita lumubi mahamuna jala omara ulus na tumibo di halak Batak songon uli ni uluson di masa-masa hatuan muna ulima nang padalan ni ulo muna rodi sude pinopar muna songon torop ni rabbu ni uloson torop ma pinopar muna tujuluanon jala songon gajang ni uloson gajang maumur muna dohot gajang mabarita na uli sia tonga-tonga ni pinopar muna tujuluan nyarion tangyang ni huriata say di pasu-pasu debata mahamu madalani hatu tua muna selamat ulang tahun Tuhan memberkati.
tau duti ma acarata. Maredehita uhut papungo pelean. Ile
sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Jalahora semadihita saluhutna. Selamat datang di amang naupat nasian HKBP Jatiasih. Punguan ama. Naneng ro berkunjung di bulan September. Naneng roon. Rona sida manopot Samarindaon. Secara khusus Suryata. Aladong sakap nasida lahu patupahon kunjungan jemaat di bulan September. Alani selamat beribadah di Huriata. Sadarion dipatongon berita nauli tu hita. Na mabuan hita tu sada pakirimon na madok tu hita sada topik marhuaso do Yesus manarihon nguluta. Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Sian Yohanes biduonom ayat sada rodi ayat 15. Ujahama di tonga-tongata songonon ma didok disi. Ditamui Yesus 5.000 halak. Asadung salpui ditaripari Yesus ma tau Galilea Tiberias. Alai torok mahalak mangihuton ibana ala diida nasida tadda akan nabinahenna tu nahatsitan. Dungi nakkok ma Yesus tudolok lauhudul tusi rapdohot akka sisianna. Alai jonok nama Paskah hari raya ni Yahudi. Dungi manatap ma Yesus diida matorok ni torop halak ro madapoton ibana jadi didok ma madok si Filipus. Sian dia ma tuhorota roti asamangan akaun. Alai didok pe songoni nalaho mangujuni ibana do. Ay diboto hiaddo si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus ma ibana. Dang sae roti arga 200 hupang asa dijalo ganup nasida sasaotik. Dungi didok sahalak sianak kasisianna ima si Andreas. Anggini si Simon Petrus ma madok ibana. Adong do dison sa danak na peop 5 roti do 2 dekke. Alisa dia mai tu na saitorop. Ali dok Yesus ma dokon hamu ma hudul akajol mai. Alai bidang do japalad disi. Dungi hudul ma disi torop ni bawa arga 5.000. Asa dibuat Yesus ma akaroti didok ma mauliate. Diparlehon may tuak kana hudul siad dekeipe songoni sae saguru lomo ni rohana sida. Alai dung busur nasida ninna ma madok akka sisianna. Papungu hamuma akka ibai-bai asaunang magopo. Gabi di papungu nasida jadi gokma 12 apang iba-iba sian na 5 roti nasosuda akka namangani. Asadung diida halakita da naung binahin ni Yesus ni nasida ma on ma tutu panurirangi na naing ro tu portibion mamoto ma Yesus naing ro nasida manoro ibana lahu pabakiton gabi raja jadi mapurus ma sasadasa tudolok songnima sahatna. Amanginang adong ungkapan ni Mahatma Gandhi songonon. Bumi ini cukup untuk 7 generasi, bahkan lebih. Namun tidak akan pernah cukup untuk 7 orang serakah. Taboto do mamora do luat bangso lumobi ma negeri tercinta Indonesia. Di sudi akan natinoppan di debata. Sian Sabang sampai Merauke, Tuhan telah menganugerahkan negara ini untuk kita hidupi, kita olah, kita kerjakan di berbagai bidang profesi, terutama dalam bidang pertanian, perkebunan, dan yang lainnya pertambangan. Yang di dalamnya ada sangat luar biasa kekayaan alam yang sudah Tuhan anugerahkan kepada bangsa kita. Ada jok ma aka suku-suku namang buasa gudang akan napugos di bangsot tahun.
Lumobi molo di era tahun 80-an, halak Batak di Guarido peta kemiskinan. Jaladung dua kait de viral manang dia dehod di sian aka musisi halak Batak. Memang manusia dengan dirinya manguludo di bagasan hagiok ni hadagingonna. Lumobi moloso mardongatol debata manusia menjadi pemakan sesamanya. Gabidang adong ngulu namar panarihon, bahkan memikirkan hanya untuk diri sendiri dan yang serupa dengan itu. Akadamang dainang sadarion dipakulingi barita nauli dohita, laho mangatusi, laho mengimani, maka persyai bahwa mujizat itu benar terjadi. Mujizat itu manang halongangani toho terjadi. Sekalipun ribuan tahun yang silam barita taringot tu Yesus napatupahon akka halongangan di joloni turpuhon na manginang nunga godang akka halongangani di patupa. Pamalum akan hatsitan berbagai penyakit yang pada saat itu bisa disembuhkan. Dohok ragam niaka halongangan laho pamenakon alugu dohot tawi. Rodiak keragam ni halongangan dope. Idu bahin Yesus yang pada saat itu seorang tokoh lam rarak ma barita taringot tu ibana. Sai tu dia Yesus lau, sai tu sido torop jolma mangihutton ibana. Takas do 12 halak sisiani laho majalo ka pangajarion rodi akka naung binereng nasida Yesus berkuasa dalam segala sesuatu yang mereka telah lihat di bagasan hadirin ni Yesus. Termasuk ma diobason amanginang dinatinamuena 5.000 halak hula bawa dope pada saat itu. Alaibo ido ganuk nasida butongan marhite 5 roti dohot 2 dekke. Jala takas doi gabe sada halongangan bolun lumobi molotung tahap persyai di bagasan obason di zaman nang serba digital. Akadamang dainang totu diharoron nga sida mangihutton Yesus berbagai motivasi do. Adong dood deba holan namarnida halongangani nang malum sahitna. Manang adong do deba memang pengajaran itu adalah hal yang utama. Ai berbeda pengajarannya ka siboto surat Rabbi Yahudi pada saat itu sian pengajaran ni Yesus. Bahkan Yesus sendiri dibereng nasida berkuasa saat mengajar. Pitor masuk tu rohani nasida, pitor takut tu pikiran nasida. Hidup bahen saya dihutun nasida. Alediba adung do mangihutun Yesus hanya sebatas tanda mujizat. Damang dainang memang motivasi bui doi berlaku di sude jolma. Bahkan di tonga-tonga ni parnguluot tapi hingga saat zaman digitalisasion. Berbagai macam motivasi do cara ni jolma mangihutun Yesus. Najulu dak pola songoson narion adong akka nabui mabekatop berita isahat. Alai na pasti di zamanon manak songod dia pihak ka berita taringot tu akka tadda halongangan pitur hatok do ditakut jolma. Apakah itu berita dari seseorang yang memiliki talenta? Bahkan dalam konteks supranatural gudang do jolma mangihutton akka baritai bahkan didatangi. Song-songoni don yang akka parbarita nauli.
Ngahyaji nami tahun ni bari tahun berita ya kamang termasuk PS Andi Simon yang pergi ke Samosir juga bagian daripada harapan banyak orang untuk menerima kesembuhan. Dia tongi gabe mujizat dia ka jolma na persea disi. Amanginang sadarion di patongon hatani debatado tu hita. Segala sesuatu hidup kita adalah Tuhan yang mencukupkan. Edeni korama nakinin manungguli hita disari hoddo nguluta. Disari hoddo nguluta. Ahado kebutuhatta. Ditangi yang alia manami diajar hoji sudah tuhita lehon ma si panganon nami ganupari sadarion. Ahado si panganoni amanginang. Boydo hita mangan tulu heli sadari pagi siang dan malam atau petang. Alai dada hola si panganon dalam konteks narikot satabi tusiubeon manang tubuh tuhaun. Alai luas do pengertian ni. Memang adong do kebutuhan primer. Ima makanan, minuman, juga sandang dan papan. Alai adong do kebutuhan na asing sekunder. Na mendukung pola hidup kita. Budot tong amanginang mauliate ma nunga borhat hita sian hapugusud deba. Deba dodah. Dang binoto deba hita mangarato sakitaan nang dipaborhat sian akka hamuraud. Alay gumodang dupe hita dipaborhat sian hapuguson. Mari kita lihat di masa lalu kita. Siapa sesungguhnya kita ketika datang ke dunia Samarinda ini. Alay dipatongon debatado bukan hanya kebutuhan primer, sekunder, tapi kebutuhan yang lainnya kita bisa menikmati lebih dari orang lain. Bahkan nuaingon kebutuhan yang memang benar-benar di atas rata-rata orang sudah punya. Nah jelas jamita sadiru menunggulu hita bahwa segala sesuatu yang kita perlukan di paradi debata. Marhuaso do Yesus. Holanitas sungguh lima dirita. Di barita nauli di perjanjian lama. Gudang do di patong debata. Tu akka tokoh-tokoh natatadda. Termasuk Abraham. Kebutuhan di paradi debata di bana. Saat dia akan mempersembahkan anak semata wayangnya, Ishak atau ya katakanlah anak perjanjian, bulus dorohana pasahatun ni lauseatonna, dia dupan ni debata sebagai persembahan yang Tuhan minta. Alai disudati doi enunga di parade debata sada pilihan biru-biru dagatung jonok tu persembahani di parade debata. Demikian juga Ismail, saudara dari Ishak yang Tuhan suruh untuk pergi ke dunia timur pada saat dohot si Hagar ibunya. Di parade debatado hanguluan di bana. Hingga sekarang melotabereng tarunut tu belakang bahwa Allah menyediakan apa yang diperlukan oleh manusia. Songoni manang di tonga-tongan ni perjalanan ni akka Israel. Nah haruar siam Misir saat tuluat Kanaan. Iparade debatado akka narikot dinasida. Alai berbagai cara motivasi nakajol mama tabereng marhide turpuhon. Parjolo amanginang muru di parade debata nasa narikot di jolmai. Sungguh dia mahita laho mangatusi. Dipakai debatado danak di tanganna patuduhon huasona 5 roti 2 dekke sauk doi butongan jolmai alai natabereng disi
motivasi ni jolma holan tu si panganunido. Holan tu material na itu. Bukan 5 roti dan 2 ikan itu yang berkuasa, tapi Yesus yang mengubah ketidakmungkinan, dirubah Tuhan menjadi mungkin, realitasnya terjadi. Ai idok si sean na ido nak kini si Filipus sedia mah haru warga 200 hupang pe dan cukup di jolmaun. Ipabua sian Dereas mak saudara ni si Petrus adong tulisan di dana itangan na 5 roti 2 dekke. Ai bui doi ima suku-suku ni. Alai didok Yesus suruma nasida hudul. Sada si renukonota manginang kerelaan yang disuruh Yesus. Ai kalimat imperatif doi suruma nasida hudul. Jalatongon ulu nasida. Ai naususah hita manginang lahu majalo si panganun matsay maul do hita. Mulo taingok di buna pasugi lau mangan tung matsay ribut gutur. Hudul mahita inna alay say jongjong. Alay yang guna toropi bagi do nasida hudul ala matsay bidang do adarani. Jala martangiang ma Yesus madok mauliate disuruh mabagihon tuak kana toropi marhiti akasisiani. Totu jami tahu na manginang paingoton manungguli hita ketika Tuhan berkata lakukanlah maka dia akan menjadikannya. Ai molo taparrohaho di pesta-pesta Batak pena. Ya, satu sisi adong do positif ni kopi ti dia ketikina salpu. Ya, positif maju bukan berarti kita menginginkan. Alai boydo pakrohon ni jolma gabe baraturan. Nasi kotak semua orang dapat ris. Nak pideba adong dupe ibuan aturasada dunia di bana ibuat tulu. Adong dupe. Alai nung adong musen wang mabahin prasmanan. Ope dang terbiasa rupi halak kita. Gabe jok do sipata luangan akan naipudi. Ngasuda be ina. Ala adong marpanarihon. Taide ma realitas nama saya. Dison hudul do nasida jala di jalobi ma akan narikok di nasida. Gariada di ujung na amanginang didok. Lobi ma ibai 12 apang. Kutung maradang di hita anate nama saya. Mulu di hita adoi dangarung lubi. Gariana ibu dupe tu si beleki, tu si mopi, tu dia ipabuani dupe. Ale yang goon ipapungu do lubi ma 12 apang. Napaduahon nama sa siya trupuhon nagabe si hanguluhonot ta. Jumulo di hamulatehon tu debata si panganoni. Yesus di hamulatehon do tu debata. Jalalau sido namasa di so na manginang di halak Yahudi molo somartangiang lahomangan dirajuminasi di panakko. Odo rasada si peopotta molo lahomangan ikom martangiang. Karena makanan itu ya nakidakola siubion alai sudi adalah untuk bersyukur. Mulu nauma kita mau lihat Tuhan iloko dihami si panganon. Garia danak nasoibo tapi madok si dohonon na tangyang nai metawon banias rohakon sasada hu Yesus dong aku totong. Lausido tangyang nyon mangan do mudupi lausido. Artina asaibo to madok moliati debata. Apalagi hita naung niluas debata hita marna punahon ak kahanguluani.
Kerinduan kita si holni rohatta rotu bagas joro ganuk minggu. Aidu bahed di patik pau patoni kelimat parintah dui. Ya. Asa taingot hari Sabat dalam dunia kekristenan, hari kemenangan Kristus di hari Minggu, hari patuluhon. Dalam doon lahumadok mauliati tu debata. Hidup dan kehidupan kita sepanjang minggu kita mabotosa aha manong tajalo sungguh dia manguluta sa minggu nong tadalani totu rohi tatu bagas joroon madok mauliati tu debata. Amin. Tahamulatehon saya diberkati Tuhan sepanjang minggu ini. Lalu disommahita pasahaton piliata. Lalu disommahita makamulatehon ragam ni basa-basa ni debatana tajalo. Amanginang basa-basai dakolas sebatas adong parutungan apapun profesi kita manginang. Adong dojolma nuaingon gajian harian, mingguan, bulanan. Dan lain sebagainya haroroan ni akka pasu-pasui. Barita nauli sadariom mandok duhita bersyukurlah. Mengucap syukurlah. Asing ni dilehon, digohi dihita kebutuhan rohani. Parngoluan di rumah tangga, anak-anak yang sehat, na patuh, na hormat, na burju. Rumah tangga yang harmonis. Saya rong dope ka keluarga no yang saya merbedai. Takubo to ka keluarga ni naposoon. Adong dope nuaing say manopari inat tanah dang berate. Kebutuhan yang lainnya Tuhan sediakan. Hidup bahi mulidok di tangiang aliaman nami, cukupkanlah makanan kami, ya. Berikanlah makanan kami yang secukupnya. Jadi kata cukup di sini adalah jiwa, hati, pikiran yang betul-betul merasakan kasih Tuhan. Di dangadong betong sunido ni simhat magadi nakinani jol manaseraka. Menguji kualitas diri seseorang adalah saat dia makan. Menguji kualitas seseorang adalah saat dia dalam makan. Tetapi yang manginang ngamangarat to hita di tanah perserahanon. Taingok ma etika makan itu bagaimana. Halak Batak diajari do hita pasahaton si pasahatot tak di atas ni si panganon. Sudido budaya ni halak Batak makatai ibana julu perjulu marsi panganon. Di sido akka etika parsaurani, partuturoni, dinamar hula marburu, dinamar dongat tubuh, dinamar dongat sahuta. Sebenarnya itu realitas tak. Ale gumudang dohita dipengaruhi dunia sekuler yang menjauhkan kita dari budaya kita. Gabe marsirobut muradong si panganoni. Mabiar dang dapotan ujungna adong ma salib menyalib. Nang ditonga-tongannya ka perkariju ape ragam do boy masa si songoni. Alai hatani di batama dok berilah makanan kami yang secukupnya. Namangihut sian turpuhon di paingok di sunggul do hita manginang asa maroha marpanarihon tudongan hagigihon mahamukuson unang raus di sipanganon taide do dia 12 do ia 10 dung bosur nasida totu di papungu manak kenin udok sahalinai rutung ma dang di muna pasugit nama saon. Ala adong do istilah di palas.
Adong do musay madok ampalas. Do ampalas namang padita ama plastik kina. Maaf kalau saya mau mengatakan itu. Alay bagian niya karyalita ni ngulu di tonga-tonga ni pardalanan ni parsaura ni. Di papungo asauna ngadong na abolong. Pasu-pasu na arga siat Tuhani. Tapadaw rumang ni pemborosan. Alay tasarihon na rikot di dongan. Mungkin kita lumobi di HKBP Sentosaon. Saya selalu dapat cerita sian hamuna amanginang anggu hitamang di Sentosaon. Pardus-dus adusudi ina menengah ke bawah. Alai cukup do debata di huriaun ala sudi ruas tahun marpanarihod do. Amin. Hidup bahen mulutung sailuja kaparhaladui manungguli hita di pertaniangan. Ada kartu kuning. Ada kartu kuningon inang si Mamora. Ima kartu lasni roha si patu paun. Adong madisi tiga pilihan do tahe. 35 sada tugijang. Aleh hubereng mersiadu tuang katulu do. Bahado tutu ate. Mersiadu tuang katulu do. Nang menen tuang kalima. Doh tuang kasada tugijang. Amin. Alana 25,23% do penak kinin. Jadi mulu rata-rata ruasta 550. Ya, 550 ruas tahun na terdaftar. Adung do na terdaftar di sini ada kiabi terida. Adung do 1,600. Alai hudok tu akaparala duta na terdaftar maju, na terdatai maju. Aidang binoto dia na 50 na yon. Ito. Alay tutu arga dui di debata. Mulutung rona si dari sadatik kita layani doi. Artinya dari 550 yang sudah terdata ini adalah berkualitas. Jadupan di debata. Amang gak usahlah kita pesta untuk membangun gedung sekolah minggu. Lu jahitan amar pestai. Najulu di halak bata, SPGR do halak bata si panggaron ninna. Apalagi melu di si hula-hulana. Muka madu aka dompet-dompet na haluar sudi ninna. Anggon waeng dang be inna. Toy mak, mersiadu mak mabahen na dumenggan. Ido bahen muncul kartui. Aliadong madu ngaparhadado tabay mamang angka tului. Anggaw madu angka 5 mak tugijang. Nikudo. Alay sudahlah. Semua terpulang kepada kita. Mulai diturpuhon, Yesus do sumber. Ya, marhuasa do ibana manarihon ngolutta. Adong do pihalak bata nuaing di 2 tahun nasomangan. Mulai hubiring do semangatnya kapunguan-punguan marga di 2 tahun luar biasa. Memang tohoro di halak bata do na adong guarna makuling mudar. Di halak batak doi. Nak pisuited day asa adong hadumuan na tumargani inong na. Bah, pitur dia dudi. Lang bah. Olaro nakin amat tanaw pak nasian jatiasi. Terudo akadonganon. Adong do margaon di pungamuna ina. Bah, dang adong bah oh iya teh ina. Tusido dia dukan. Memang itulah kekuatan orang Batak. Makuling do mudar. Sayang gia ma harorona sida haduan. Balas tong maun gabe sada bagian pasu-pasu tuh riat tada. Ala memang HKBP itu satu dimanapun. Sekalipun gudang do nasobui satu. Amanginang perlu matusima bersyukur kepada Tuhan itu bukan hanya sebatas kita bernyanyi, ya, tapi kita juga harus melakukan aksi kita. Marpanarihon. Gudang do di dunia barat, hidup bahet terberita nasida ala adong roha marpanarihon. Nuaingo ditiru-tiru halak silum mak natabain
di hala Kristen. Adong may guarna sida Jumat berkah ina. Jumat berkah. Adong makawarung di bain satu ngeerga. Alay hulan hari Jumat itu dah. Hari Senin sahat tua ham sedang be harga pul ina. Waduh hita hala Kristen mabesong ni. Geria dera. Bah, tambah rugi. Aka manginang. Adong do hita mertiga-tiga esok kan. Sesekali berilah. Apalagi beri kamu si rupat 2 tahun. Sudahlah. Enggak usah paksa dia membayar penuh. Umloholan hidup hepeng nak. Itu cara Allah memberkati kita. Hidup bahen marpanarihoni rikot tahanguluhon. Bahkan saat usia dini pun anak-anak kita berekamu guru-guru sekolah minggu. Nggak diajari denak tahun. Bikin ya, bikin. Secara sosial dia terbuka kepada teman-temannya. Adong dosongoni di hutan dari seda keluarga. Orang dibereng rotu bagasna. Pak, kasihlah dia ini. Itu nggak ada kendaraannya. Lemak. Siurupan. Bohado hita amanginang marhite barita nauli diarahon tungolu si songoni. Dala idu kekuatan ni hita na porsea. Asa adong roha na marsagi. Hati yang berbagi. Sudah do hita di luas debata marna punahon. Lumobima di zaman nalam majuan. Unang mahita mangulu, holan manarihod dirita, na diguari mahedonis. Ya. Say holan hamorau dipikiri. Say holan na didiri na dipikiri. Alay lupa manarihod donganna, lahu pasangapon debata. Didok di sada Korin 10 ayat 30 pasangap pamuma debata dinamangan nang dinaminum hamu. Pasangap hamuma debata nang dinamangan nang dinaminum hamu. Artinya ada hati yang mau berbagi. Najulu duhita di buna pasugi tamang susah si panganon. Wingok dopei ya 10 mahami anak kun netue-tue ya sia sada al ausli 2 do alai hatok do lao melomangan jolo pai maut doon asaris sudi sada dibagi ma ahado warna harasak kepada batuan bagi-bagi maun asa cukup. Kita diajari untuk berbagi. Anggon waing ngasuk-suk bedeba di lehor debata tu hita. Alay taingok mak laho marpanarihon. Pasangapon debata. Taulama nagabe nguluta song halak Kristen. Namangihut diajari Yesus do nasida asa marna punahon hanguluan na manoktong. Nakin hudok amanginang berbagai cara do motivasi nasida. Wala mamereng tada, majalo si panganon. Alay lupa, tu na mangaleho si panganon ni. Ya. So nari diajari Yesus mahita tong. Asa nasa natajaloi. Songon edeta dipiliani. Nasa nanilehon mi. Ya. Hosa. Arta. Rodi sude na pinasahan ni debatatu hita. Hupasahat itu ho. Naso. Ucatok kudo. Nomor 8 ada hati yang memang betul-betul merasakan semua hidup ini adalah bersumber dari Tuhan. Naing may adong dihitabi. Asa lumobi mak Yesus mengarahkan kita sadarion. Unang maholat tu si panganon nariko dihita di portibion. Alay si panganon partodion. Tercukupi. Istilah belens, si panganon pardagingon tercukupi, songonima si panganon partodion. Toho dia manginang buhado boy marsilehon-lehon tu gereja amang hami pesomangan ninna. Justru di sido hitai korapak laho marsitangyangan. Hidok seorang yang bernama Ralph Washington Neibana
Kasih kita kepada Tuhan sering diuji dengan pertanyaan, apakah kita mencari Dia atau mencari pemberiannya? Ya, salinai kasih kita holong ni rohatta tu debata diuji do hita do suku-sukun isi do natalului. Ya, ibana do Tuhani manang silehon-lehon nanaing jala otak. Oma na duaon suku-sukun. Molorohi tu parmingguan na manginang. Isi do natalului. Tuhan ido manang silehon-lehon na nektajalo. Parjulu Tuhan ima. Artinya setiap kita beribadah, kita bertemu dengan Tuhan. Kita berjumpa dengan Dia yang maha kuasa, yang maha besar. Kita ada damai. Ini na kebutuhan rohani kita tercukupi. Unang atong rohi tamar minggu, sejabu ngamutung bohina. Ya. Mula musi sang gerijaun, mutung tong bohina. Mana ta'alap tu gerijaun. Tapi kami berdoa, sekalipun kita banyak persoalan di rumah kita, di pekerjaan kita. Saat kita hadir di ibadah yang kita ikuti. Tuhan menjamah hati kita. Tuhan memulihkan hati kita. Sehingga ketika kita pulang dari ibadah, hati kita bersuka cita. Wajah kita minar. Ya, pardo pahatai macelabok. Diba di jalang. Ina, amang tahe, narohama. Alay ima, si patah halak bata kodang binoto, manang naminar do buhina, ay sa pardo pahani tarida, ay sudi marsuhi-suhi, naroha. Nah pasti Tuhan menginginkan kita menjadi orang yang mencari Dia. Bukan hanya mencari apa yang Dia berikan kepada kita. Amanginang sudah mahita berorientasi kepada Dia sumber pemberi berkat. Gabi mangulu mahita bainonna pasu-pasu tu sudah jolma ide pehita maringanan. Amin martangian mahita. Hasangapon madiho Tuhan naung paluasok kami ro tu bagas coromon. Marhahi pasod do hamis yan ganuk rumang ni parnguluan namibi. Mauliate di barita nauli naung sahat tu hami. Mamakulingi hami asa pos rohanami marsigatung marhapor siyaun tu Yesus Kristus na marhuaso manarihon ngulu nami. Udang do kebutuhan nami di Portibion. Dadahola si panganon si inumon parabiton. Alay doho ma nang hasonangan ni partodion. Jiwa yang tercukupi. Imahatam barita naului na mangguhi rohanami. Mardami, marhanguluan, marlas ni roha. Mauliate di akahalongangan naung hubigi hami sian barita nauli. Di dehokodo mangan 5.000 halak, marhiti roti 2 dekke. Tercukupi kebutuhan jasmani. Langsung nido persehami sahat to bason nang tuari na mangikut. Di bagasan Jesus, saya dong do halongangan. Laho paradihod di hami akka narikot di ngulu di Portibion. Lumubi maparadihon ngulu partodion nami tercukupi. Marhite hauduhon nami di barita nauli di akahatam. Asa anang manangahape na hubulus sami. Barita nauli ima mangguhi rohanami mangadupi karumang ningulu na maul. Alhuboto hami marhuaso do hatai nabui pamalupon rohanami bi. Marguguy hok kami mangadupi akka namasa di ngulu nami. Gabi tercukupi masudi. Bahkan dihapuguson diha haraparope marhuaso do Tuhan. Anggiat buy hami marnapunahon Jesus sumber segala kebutuhan nami. Mauliate matuhan sudi mahami na pungudi sotoktong marningot Jesus do na manarihon nasa narikot di hami bi asal prosea makirip pami di ibana. Sa tongan ni parminggonon humalateho kami diragamnya katikting na hubigi hami di ruas ni Uriam. Lumubi akan marulang tahun di bagasan minggu naung kubulus sami. Romaho Tuhan mamakulingi na sida
mangalihon las ni roha gajang ni umur. Toktong mapasu-pasu na sida songon hatam. Saya toktong madok mauliati di nasaluhut na sida. Dia karagam ni padalan ngulu na sida. Pasikop narikok di ngulu na sida siganu pari. Gajang umur na sida jala marlas ni roha. Suang songonima sadarion pasahatami nasaragam niak kasih hobasan nami. Dumubi dia kapartangyangan sektor. Saya jumpa maka roha naringgas yang ganup huriam. Jala marsitutu laho marsaur dongan sa sektor nasi dabi. Dumubi laho marsaur dohoto. Dia kegiatan penyambutan HUT RI ke-79 di Huriamon. Diragamnya kalomba kegiatan saya lehon mahasa daud di hamibi. Dada juarai nalu nautama. Alai kebersamaan membangun semangat kebersamaan parhuriaun. Anggiat bui Tuhan tercukupi sudia kanarikok di Huriamon. Lumubi Tuhan nahu hasil hami. Lahu membangun sada pahebakon narikok di gedung sekolah minggu. Jala huhut mai dalam nami. Manupahi narikok di pembangunan ini. Sudia mahami mardubba. Patupahon na muli. Anggiat bui tipak sudi di paradiho songon hatam sadarion. Hodo na paradihoni. Marhuaso doho Tuhan. Marhite ruas ni Huriam. Nadong di Sentosaon. Nasa padalan ngulu nami pe diganup akapunguan-punguan marga na hudoti hami. Say dalam may Tuhan manupahi hami lahu marbagi marpanarihon jala marsitamuyan. Saya jari hami songon Jesus na sayulo manamuy jala songoni mahami Tuhan tuak kadungan nami na toktong dilehoko di hami. Mulateho kami disudia ka ulaw ni Huriamon. Say homa na mamaso-maso marhite ka parahaladom. Dinggas sudi mardalan narikok di Huriamon. Jala sudia ka ulaw ni Huriam hakabipi. Tumubi law patupahon rapat bibil prose hakabipi. Di tanggal 20 sia. Sahatu tanggal sada Agustus. Say homa Tuhan na patupahon ni sudi paradehon. Ka bibil pro na neng borhat tu si. Sian sudi hakabipi na pinaborhat ni Huriam. Say homa na mga ramuti. Ang songonima bil pronami neng borhat itu say homa na mamasu-masu. Tuhan nami sahat di homa ngulu ni Huriamon diragam ni akka ulaud na. Asiroham nang ngulu nami pe diganup rumah tangga nami be say homa na manarehok kami di ngulu akka yanakon nami pe di parsekolaan na di akka ulaud na. Jujui mana sida asa jol mana burju na bertanggung jawab jalan na toktong biar midaho. Akan oktik na marhasohotan say pagjupak ko to na sila natau gabi dongan na saripe itiki na bu na sila mamuka para saripeon di bagasan guarmo. Kana masihol dia ka hagabeon say patubu ma anak doho boru di nasida o bartu huasom ay marpanarihod doho tu nasida na wasan di hagabeon. Mauliate madiho Tuhan nami akan natua-tua nami pe tinang lanjut usia say homa na mga ramuti na sila dihatutuaon na. Asiroham lumubi dia manami situa manulang dinamajalo ulos sa darion o bartuak ka program ni Huriam. Say paso-paso amanamion toktong marlas ni roha. Ito nga tonga ni ulaon na sigano pari di keluarga di rumah tanggana. Tuak ka pinoparna pe say patubu makadami doklas ni roha. Asiroham Tuhan manghiuk manang akka sudut na poso, leono mo umur na gajang, jala jupang makana pinarsitan ni roha nami be, di bagasan huaso ni Tuhan Yesus. Asa marlas ni roha mi Tuhan madalan ni ngudu si gano pari. Mauliate madiho Tuhan, diho matama puji-pujian hasa ngapon. Jala tangi ho mahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huta pasaha ma pilihan 2, dohot pilihan khusus ampulok putih, laho mendukung program ni Huriata. Tuhan
Tatangyak kon mapiliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tu. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramut. Asa huparhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang. Say pinarbadia maguarn. Say Roma harajaon. Say saut malomo ni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
jalo ma pasu-pasu sian. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala si marohana mida. Didopakon Tuhan de batama bohina tuh. Jala dipasaurhon madamena tutodem.